Kiss mo siya. Kiss mo ulit. Say hi to Nanay Peche, to Lolo. Hello. Say mo. Oh, sige, dito. Oh, sige, tingin ka dito. Tingin ka dito. Dito ka. Here. Yan. Sige, say hi. Say hi. I love you. Love you. Lalo. Miss you. Sabi mo, miss you. Nanay, kamo. Lalo. Ingat. Ingat. Tatay. Tatay. Ingat. Ingat. Say mo, hello. Oh, hello. Say hello. Hello. Sabi mo, hello. Ninang. Sabi mo, hello. Ingat. Sabi mo na, hello, hello. Sabi mo, hello. Sabi mo, hello. Kuya Shan, kamo. Kuya. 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 Shan. Shan. Hingi. Toys. Ikaw nga. Can I have toys? Sabi mo. Oh, kanta ka nga ang gulay. Gulay. Gulay ang buhay, makulay. Dahil sa sinabawang gulay. Ayun, sing kayong salamat. Sing kayong salamat. Uli. Sabi mo, Kuya Simon. Sabi mo, Kuya Simon. Tubig. Dito. Ah, huli mo. Kuha mo. Get mo yung duck. Get mo yung duck. Ah, get mo yung duck. Get mo yung duck. Get mo yung duck. Oh, huwag ka dyan malapit. Huwag dyan.